Hai. Halo semuanya. Hai. Setidaknya. Hai semuanya, kembali lagi dengan gua Iqbal. Pada kesempatan kali ini gua akan membahas mengenai cara Jepang mengolah sampahnya agar menjadi negeri tanpa sampah. Yang pertama adalah membagi sampah menjadi 4 kategori. Kategori yang pertama adalah sampah yang mudah terbakar. Contohnya itu adalah kertas, tisu, karton atau kardus, kemudian ada plastik. Kategori yang kedua adalah sampah yang tidak bisa dibakar. Contohnya itu adalah sendok, garpu, kaleng, kaca, dan botol. Ya. Kategori yang ketiga adalah sampah besar. Contohnya itu adalah perabotan rumah tangga, perabotan dapur, dan sepeda. Kategori yang keempat adalah sampah yang dapat didaur ulang. Contohnya itu adalah kaleng bekas, botol bekas, dan kertas bekas. Kalau di Indonesia sampah biasanya langsung dibuang, berbeda di Jepang. Kalau di Jepang sampah tersebut harus dicuci terlebih dahulu. Kemudian setelah dicuci sampai bersih, kemudian ditumpuk menjadi satu tumpukan dan disimpan dahulu sebelum dibuang. Yang ketiga adalah membuang sampah di Jepang harus rapi. Dalam artian, sampah tersebut harus dibedakan warnanya. Di setiap daerah di Jepang pasti memiliki warna untuk kantong sampah yang berbeda. Kemudian di kantong tersebut harus berbeda juga jenis-jenisnya yang sudah disebutkan poin yang pertama. Itu adalah beberapa cara Jepang untuk mengolah sampah mereka. Mungkin di Indonesia bisa diterapkan sehingga sampah di Indonesia bisa berkurang, terlebih lagi untuk di lautnya, karena Indonesia merupakan negara maritim yang luas akan lautnya. Kan tidak mungkin laut kita tercemar dengan sampah plastik dan lain-lain. Sekian video dari saya, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nggak sih, ini salah nggak sih? Yang pertama adalah membagi sampah menjadi 4 kategori. Yang pertama adalah terus yang tadi buat membagi 4 kategori itu jangan bilang yang pertama. Dengan cara kan ada 4 kategori. Terus dengan cara membagi sampah menjadi 4 kategori. Yang pertama, nah itu kan menurut saya yang pertama adalah membagi, kan ada di sini ada 5 cara. oh, ini bilang membagi sampah menjadi 4 kategori. Nah, kategori pertama gitu. Jadi lu ini tegasin kategorinya atau enggak? Ya harus kategori. Kategori pertama terbagi menjadi 4. Emang gitu?